Dysgu Atodol. Gyda Dysgu Atodol, gellir defnyddio'r gwersi ar-lein i barhau ddysgu tu allan i'r ystafell ddosbarth. Gellir defnyddio strategaeth hon i atgyfnerthu'r cynnwys yr ymdriniwyd ag ef, neu i ehangu dealltwriaeth y myfyrwyr mwy galluog, drwy weithgareddau dilynol neu gwestiynau arholiad. Rydw i wedi defnyddio'r adnoddau Dysgu Cyfunol fel gwaith cartra, gwaith adolygu ac i ddisgyblion sydd yn gweithio adre. Rydw i wedi ffeindio'r tasgau cychwynnol sydd yn cael eu hunan-farcio ac yr enghreifftiau o gwestiynau arholiad wedi gweithio drwedd yn ddefnyddiol yn enwedig i ddisgyblion sydd hefo diffyg hunanhyder. Rhowch hwb i'ch cynlluniau adolygu heddiw. Gallwch ddefnyddio ein gwersi a'n hadnoddau Dysgu Cyfunol rhad ac am ddim yn adnoddau.cbac.co.uk.